Hello. Hello. Lungdam ei, a nuam in tuking ni le Topa thupha. Hoih thei lua uh ci. Si se yo. Nuam mahmah ei. Lawmpan mang hun khawng bangsak kei in ah, tu in ah Zo hun a kipan ding hi ta nge. Lungdam hang ei, kal khat sung tawntung Topan hong gualzawhpih in ah, tuni a lamdang a bawlsa i zat ngei nai lo mate. Ni hoih ni pha sungah hong kha Topan minthanna ngah ta hen. A masa in thungetna tomno khat ken hong nei masa ning. Topa Pasian, bangmah kilawmna kicinna nei lopi tuni in ah na kammal pulak dingin ah Topa mi siangthote mai-ah hih bangin ah hun khat nong ngahsak man na tung lungdamna hong ko ung. Topa Pasian, nangmah in ah hih hun sung khempeuh hong kithuahpih inla, a lamdang nangma kammalte kitangsam na sak bang nangman nong pulak zawk ding uh utin Jesu min suangin na khut sung hong ki-ap ing Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, nung Nipi ni i thangahnate a bei nai a guai. Bang teng ai ta lungdam ding mate, lungdam ding, lungnuam ding. Ya, Sia Lam Thang in ah hong thugenna a thu thumpi teng a mate, lungkim ding cih. Tua i lungdam nading a hang pen zong, i lungnop nading a hang zong, i lungkim nading a hang zong Jesu na vekpi hong bawlsaksa vive na ei, a tua ci suk ding hi ziau hi na mate. Hong gen. Tute hang nakpi tak lungdam hang. Siapa zong Topan thupha hong piaksak in hong zatsak semsem ta hen. Tua kim lai pen hong buaisak, hong nawngkaisak thu om thei zel ahih manin ah tuni in tua te a, i tawm khat kikum khawm leng ut hang in ah, i mimal ahi zongin ah, i innkuan ahi zongin ah, i phuai a si khat peuhpeuh, i khua kipawlna hi a khat peuhpeuh a mate, hong nawngkaisak thei, hong buaisak thei, hong buaina hong piangsak thei thu om thei zeuhzeuh thei ahi ve. Tua i lungnop nading, i lungkim nading, i lungdam nadingte pan ahi zong, tuate pen tu laitakin ah i kidong kik kei zongin ah i mimal in ah tua banga buaina hong piangsak thei thu bang hiam cih mimal khat tekin tawm khat i lungngai de le, ei mimal a buaina hong piangsak thei bang teng ai tam cih i lungsim ah hih ci ngaihsut ding ni. Tua ciangin ah tua khat a man ta. I innkuan ah buaina hong piangsak thei khong bangbang ai tam. I khua kipawlna khong, i beh kipawlna khong, i bawh lungsuihna khong maw, hong buaina hong piangsak thei na bang ahi tam. Ngaihsun leng mate, nih le thum ngaihsun tek kha in ki-om. Tua i ngaihsut khempeuh zong a man hi pah mate. Ina ahi zong tuni in ah tuate banah hih tengah Mosi i nuntakna tungtawn in ah thu thum khawng gen beh ding ci ni. Tua na ngaihsutsa teng ban mate thu thum khawng gen beh ding in ah hong kiging ing. En zan nitak Zoom hun ah zan 12 kim pawl, naute khat, tate khat in ah, Delhi a om tate khat in ah hun zang in ah, kei lusu ding a kithawi pian in ah, tua le ama a hun zat thulu pen thadah a hoih lohna hi. Thadahna pen lusuk tawh kilang hi cih tawh hong pan in ah tua pan teisak lek lai. Ama Lai Siangtho sung a lusukna tawh kisai 20 val bang om in tuate pen a hoih khat zong om lo hi cih tawh hong pan suk in, hong zak nopsak ze, hong teisak leklak in. Tuni in bel a tua gen nawn kei ni in ah, kei hong sukha lua in ah. In ah hih Pasian kammal Lai Siangtho Paunak sung a suah theih le simkhawm leng uh ding hih Paunak a lian 3 a neu 5 pan in ah 8. Lungdam e, i vekpi in Pasian kammal i pulak khawm ding maw? Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man amah in hong lak ding hi. Nangmah a pilin kingaihsun tawm kei inla, Topa zahtakin a sia pel in. Tua hileh nang adingin damna zatui tawh kibang ding a, na meimate hong damsakin na natnate hong daisak ding hi. Simkhiat Pasian kammal tuni a thakin mimal kim ading thupha tawpsak ta hen. Lungdam ei, Topa kammal pulakpih khempeuh Topa in thupha hong pia hen aw. Hih tungtawnin Mosi dena i gen mah bangin Mosi nuntakna amah pen Paikhiatna a lian 2, Paikhiatna a lian 2 a neu 1 panin amah a piang hi in, a neu 11 pan galtai hi pah zen ahi ve mate. Ama pian, ama thu bel Mosi cih nak le siate cih danin i muh tampi tak om to deuhdeuh in mate. Kanaan gam tung lo pa hi in. I theihsa mah bangin kum, ama thu tawh gen to masa ni in, hong gen to nuam masa ing in. Kum 40 sung Topa geelna tawh tua lai, ama suah laitakin naupang a suak masasa pasal khempeuh a kithat hun laitakah a suakta kha a mate. Topa Jesu bel ama suah khit lian ciang naupang khempeuh kithat kawikawi maw. Mosi tua tengah suakta kha in, Hebru mi panah suakta kha in kum 40 sung pilna siamna a kicing taka sin Egypt gam, Egypt mite i pilna siamna khempeuh sinin tua teng a man khit ciangin a nu in cingmawk ahih manin amah pen minam itna zong nei vei lua. Tua ciangin hizah pilna siamna nei zong kukhan pingia khawng zong thei hi ding ahi ve. Kimuang ahih cianga amah zong nasep kipan dia lengkhia pah, a lenkhiat pah leh Egypt mi khat le Hebru ama mipihte khat a kitawng a muh cianga lawm in tawlme khat suah in sehnel lak a phum. A zing cia vak kik le amau mi le amau mite kitawng a muh cianga a khial a sak zawk pah, a bang cia hi ci mawk na hia cia gen cianga tua pa in, nang zana Egypt mipa na thah bang a thah sawm maw cih cianga, mawk aw, kei pen kuaman hong thei lo ding ka sak leh hih ka mipihte in zong hong im ding ka sak leh hong kithei hi mawk ve, kei hih teng a piang keng ei ci-in Midian gamah gal hong tai mate. Paikhiatna a lian 2 a neu 11 panin kum 40 pilna siamna a sin khit ciangin tua bangin gal va tai in, a gal tai in tua Midian gamah Jethro, siampi Jethro a kici a ti tanute sagih tak nei ci, tanu ngak. Tu cing ci amau nuntakna zonna dia tucinna mite in a tu, tui a piak uh cia a tute uh mite hat zaw ahih cianga amau zekai den, vai cia hak den pen Mosi in tua te mi laka gual le la muh cia va huh in a tui ding khawng va tawisa a hihsak cianga ciah baih thei uh ahih cia Jethro kiang tung, a inn uh tung. A inn uh a tun seisai cia a pa in a bang ci na uh a lamdang si uh teh, nidang in hong zekai den hi lo na hi uh maw le ci-in a dong hi ci. Tua cia a tate in Egypt gam pan tangval khat hong pai a man hong huh in, tua bang tua bang mite in ko a ding hong tuh in, a hiang a man hong hihsak in, hong hehpih in, tua man a ko hong ciah baih thei hi ung pau a cih ciang a pan tua pen sia sa lo hi pai ve maw. Amah pen i inn ah hong pai theih nading lampi khat om le hoih ding hi ven. Mate, an hong ne thei tam maw ci hi pah. Thupha bawl leng bel thupha mah tawh hong kizomzom dan ahi maw. Tua ciangin mah tua tengah kum 40 sung om ci mai ni. A Jethro tanu Zipporah a cih khat tawh kiteng in kum 40 sung tuu cing na sem. Tua teng panin sawt veipi tak na a sepna sung panin a sin khat in kiniamkhiatna hong ngah kha mate. Kumpi inn sungah kum 40 sung pen subject tampi tak sin in, ahi hang a galtai in Midian gam panin kum 40 sung subject khat bek sin in tua kiniamkhiatna. Kei ka pil hang a lem lo hi ve nge mate, ka hat hang Pasian tawh a lem lo hi mawk nge kei. Kei cih pen tawm khat niamsak, Pasian lo in a kei piang keng ei mawk aw ei ci-in a mate, a lungsim ah kiniamkhiatna a om ciang Pasian in a ei kilettuai thei ni na ci pan dan hi tuak mawk ahi ve. Tua pan a hopihna na ngah, na kiho uh, tua ciang a tua laitakin a kum zong sawt ta i cia, tua Mosi pilna sin lai-a kumpipa pen si ta, kumpi thak zong piang, ahi hang amau mipihte saltang ah i cia, tua Judah mite i thuakna pen hih tengah Pasian in mu hi ci. Mu. Paikhiatna a lian 2 a neu 25na, Pasian in Israel mite mu a, Pasian in amaute omzia lunghimawh hi ci. A mite, a teelsa mite hi ciang a lunghimawh den ahih manin a Mosi in a makaih ding a, a paikhiatpih ding a, aman vaihawm ta, thu kimin ta uh ci ni. A paikhiatpih tak ciangin ah amah pen makaipi hi ta, ahi zongin Pasian i sawlna tawh limtaka haksatna tampi zong gualzo to in paikhia taktak ta ahih khit ciangin ah zong haksatna mah tuak den veve. Ei, Mosi in haksatna tuak den in, ahi hang haksatna a tuah sialsial in ah Pasian kiangah tai den mate, Pasian ko den, Pasian kiangah tai den. Ei zong ci ni in ah, hih tengah nupite i hi zongin, papite i hi zongin, khangnote i hi zongin, sangkah naupangte i hi zongin, mun tektekah makai, makaihna kinei i ten sungah mate, tang khawngah a ten laih khawng kikhuai cih bang ahi zongin ah, innkuan sungah nu le pa makai mah hi hang. I makaihnate ah Pasian ta hi khin hang, Pasian um khin hing, Pasian nei khin hing i cih hang, buaina, haksatna kituak thei zeuhzeuh den e mate. I upmawh loh khawng pan zong lungsim hong nawngkaisak thei ding, hong buaisak theihna pen kituak thei mah. Ahi zongin ah tua hun ciangin ah hih Mosi nuntakna i etteh dingah a hoih mahmah maw? Pasian kiangah haksatna buaina neih ciang Pasian kiangah tai den, Pasian kiangah ko den. A taktakin mundang khawng va tai kha leng ei bang khasiatna, nguisiatna mate, heh nading kibehlapna khawng, khasiat nading kibehlapna khawng hi zawsop thei mawk ahi ve. I nuntakna tampi tak a sin kha zong om kha ni. Tua bangin ah an paina uh ah, khualzin in ah a paina uh ah, Gamlak Vakna a lian 11. Gamlak Vakna a lian 11 a neu 4na, gamdang mite, amaute lakah gamdang mite tawh kihel uh ci. Tua Israel minamte pen gamdang mite tawh kihel in ah tua haksatna a tuak uh nam tuamtuamte lak panin ah tua gamdang mite in ah sat uh ci. Sat uh. A sa bek zong hi lo, amau a tam lawh kei uh pen, lo-ih sante, lo-ih kangte, Egypt gam a tam mah dih ven mate. Sate, ngasate, man pia lo a, a khawn khong a i nek ding tam mah dih ven, ci-in ah lunggulh in ah phunna, kahna, sa duh luan kap hi mawk a, gong thak luai. A kah ciang un ah tua Israel mite zong lawh ci. Lawh in ah a vek vua kap in ah tua teng pan Mosi pen lungkham lua, cih nading thei lo ta. Pasian complain ta. Pasian kiangah bang hangin ah haksatna hih zahta tuak dingin kei hong koih mawk na hi hiam? Hih Israel minamte, Israel minamte teng guk bang a pha meumau pen ken ka sungah a vekin pai thei ding ka hiam? Amaute nek le dawn ding, nupi khat in nau khat angpuak a a vakpih kawikawi, a paipih kawikawi bang ken a tua amau a ding a kicingin hih zo ding ka hiam? Bang ciang nang hong hi ci bawl mawk na hiam? Pasian tua complain mawk ahi ve. Heh lua, nasa lua, lungkham lua, a cih nading thei lo. Ahi hang amah mundang a tai lo in ah, a sungpa khawng zong om kha ding ahi ve maw? Ahi hang tuate pai, Pasian kiang mah, a haksatna gen. Bangci mawk ding ka hiam, bang ciang hi cih mawk na hiam hi kei tai ve. Ahi zongin ah Pasian in ah idea pia in ah tua tungtawn in ah makai Israel minam sung pan in ah mi muanhuai 70 na teelkhia in. Tua bek tham lo in ah amaute adingin ah sa pia ning ci. Sa pia ning ci-a Pasian in zong kamciam pai ve. A cih ciang Mosi in um zo lo kik he. A bangci dan a pia ding, bawng khong go ding hi leng zong, hih teng kham ding, thubaih ding hiam maw? Ni khat maw? Ni nih pia ding maw? Ni nga pia ding maw? Ni 10 pia ding maw? Ahih kei ni 20 sung sang pia ding maw? Hong koici piak sawm na hiam? Lamdang sa in a dot kik ciangah Pasian in ah tua bang hi kei. A kham mahmah dong, a ik dong uh ci zen e. A ik dong uh ci. Hih tengah, Gamlak Vakna 11:20na, na ikkhiat dong uh, na duh nawn loh dong uh sang pia ning ci-in ah Pasian Mosi tungah kamciamna pia in ah. Tua bek tham lo in ah hih tengah 23na, Topa in Mosi kiangah, Topa hih theihna ding zah kiciangtansa na hi hiam? Ka thugente manin hong tun leh hong tun loh tu-in na mu ding hi ci. Mu ni teh, sa tawh a vakna, kham mahmah a ik giahgiah dong uh a vaknate mate. Mu ni teh, kei sep theihna kiciangtansa zenzen maw mate. Ci-in ah Pasian in Mosi kiangah na gen in ah, tua bek tham lo in ah tua 70te a makaih zia ding gen in. Biakbuk a ci. Tua 70 teel inla tua teng pen biakbuk ah na paipih inla, giahphual pan ah biakbuk ah paipih ding. Tua biakbuk pan ah nang sunga om nate pawlkhat lakhia ning, amaute sungah guang ning ci. Mosi sungah lungsim, Mosi lungsim hoih sai ding, na lungsim sungah om nate pawlkhat amaute sungah guang ning ci Pasian in. Tua a cih mah banga Pasian in ah tuate tungah thupha pia in ah, mei tawh hong paisuk in ah thupha pia in ah, tua mite in ah mailam thu gen theihna mate, pau theihna, banga tulai pa kamtuam pau theihna, thusuak neihna, mailam thu ding khawng gen theihna, Kha Siangtho tawh kidimna khat hong nei uh hi ci. Ahi zongin ah tua laitakin ah mi nih, hih tengah 26na, 11:26na, Gamlak Vakna 11:26na, a giahphual uah mi nih om ci se. Biakbuk a pai nuam lo giahphual ah Eldad le Medad a cih mi nih om in ah, tua gel pen tua 70 lakah nih, 68 bek a pai hi ding ahi ve. Tua pen tua thu a theih ciang uh amau zong lungkim lo pawlkhat om. Ahih cianga tangval no khat pai in Mosi kiangah tua bang, yate Eldad le Medad pen giahbuk a om mawk hi, hih banga kiva a bang ci mawk ci-in ah Mosi in ah hiate vik pian tai pian le ut ahi ve. Tua ciangin ah tua bek tham lo khat in gen beh lai. A gen beh pen zong a muan mahmah, a suan mahmah mate. Kawlte pau le a ngia beh le yung daw a cih dan a mate. Joshua in zong hoihsa lo. Hih tenga Eldad le Medad te pen hih banga a om uh hoih lo hi. Mosi kiangah gen. Amau biakbuk khawngah hih mailam thu ding khawng, hi lo, giahphual ah mate, biakbuk a pai lo in giahphual ah mailam thu ding khawng gen in ah om uh hi. Ci-in ah a gen ciang Mosi in ah, hih ci koih lel un, bangmah ci kei un. Amau a tua bek tham lo in ah Mosi lungsim pana a om kilakhiate amau lungsim ah Pasian guan ci ven maw. Mosi in ah tua bek tham lo in ah Pasian in ah amah i lungsim ngiat a om lungsimte amau lungsim sungah a guat ding uh deih lai ing cihsan hi tiat in ah bangmah a zizu lo mate, bangmah cihsak lo hi. Hihte a Mosi in ah piahtana khawng a phisian dan mate. Ei bang pen ci mai ni, i nuntakna sung khawngah kei bang buaina khat, piahtana khat, mi thu khat, mi la khat bek ahi zaw in ah, a gal khawng panin ahi zaw in, ei sung, kei sung, innkuan sung khawng thu piang le zong a hang khawng e, bang hang a piang ahi tam? Tua hang hi ding hi va khau peuh ci mawk mah, ngaihsun mawkmawk e. Tua ciang ei a bek lo, mi khawng i tuah khawng ne, tuate a tua ci hang hi khawng peuh ci mawkmawk e mate. Mite a khawng zong va buaipih, cial zong hi khol lo. In, buaipih in ah ngaihsutsak pian. Tua ciang tua bek tham lo. Oh, tua in bel tua dan ngaihsun in um ve, mi lungsim ding ngaihsun to lai la. Mi khat bek lungsim zo hi lo, mi li le nga lungsim ding khawng gel saksak tua tawh kimanna nei het lopi khawng tua dan ahi. Tua buaina a kipatkhiatna a hang cihte zong i thei kha phial zaw in ah, buaina khempeuh a phisian thei taktak pen Pasian mate. Tua ahih manin ah tua pen Mosi in na thei man direct a Pasian kiang tai ziauziau, tai ziauziau. Tuni-in ei zong i nuntakna i mimal ah, innkuan ah ahi zaw in ah mate, i pawlpi ah ahi zongin, tun zong Pasian mah i zonna pawlpi bang thungetna nuam mahmah mate, hih teng ahi thei zahzah tun teng i tuahkhawm thu ngen. Ei le ei i kimuan lohna Pasian kiangah ko hih thei kei ung Topa, nangman hong sepsak in i cihna hi mate. Pasian in pen ei pen nget theih nading a khuan hong pia. Amah sam ding, Jeremiah 33:3na, hong sam un ci. Tua ciang Mate sung khawng ngen un. Tua ciangin ah kiu un, zong un ci mate. Ei lampang pan a hih ding pen Pasian hong kal in ah, a hiang i hih khak loh ciangah tua a hakuat teng a Satan a baihsa na om den kei maw. Amah hong leklek in ah, amah lem den, hun hong sak kha leng amah lem den hi mawk. Na hi in ah, tua hi in Pasian kiangah i haksat hun peuhpeuh ciang ko a i tai den ding. Tua pen hih Gamlak Vakna 11:1 panin ah 30 kikal sung teng le hih Mosi Paikhiatna a lian 2na sunga teng tawh Mosi tangthu a tomin hih teng tangthu gen dan, Sunday school class dan mahmah bangin mate, tua dan teng tawm khat a gen nuam hi hang. Hih tungtawnin ah thu thum ngaihsut leng uh ding hi. Dena no na ngaihsutsa teng uh tawh zom to ni in ah. A masa penpen nambat khatna, buaina a piangsak theina pen kihihsakna, kiphatsakna, ei le ei kimuanna mate. Mosi pilna siamna kum 40 bang a sin khin hi sam kaite, zong tangval e, pil ding e, kei bang mawhsak vet keng. Oh, Malaysia khawng pana lawmten USA khawng, hih khawng i len ding ciang no Manglai mal khat tawh zong leng lo hi ve uh te, nuam mu khol ding maw ci. Ahi hang ei mal khat tawh zong i len lo hang kiphasak nuam thei lai veve uh te. Mosi pilna siamna namcin sin e. Ei, gam khat le khat kizopna kumpi inn sunga na sin hi maw kaih cianga. Gam khat le khat kizop zia ding, sipuai kizop zia ding, pilna siamna tuamtuam, cidamna ding pilna siamna, gam makaih zia ding, pilna tampi tak si kimuang mahmah a kalsuan khia hi na. A kiphatsak nol, kiphatsak thei manteh cih nop huai sa hi. Ahi zongin ah aman tua a kiphatsak khak pen Pasian in na deih het lo, deih lo in ah tua a result pen galtai lo mate. Mi nasem khawng va suak kei in ah cing nai sa lo cia Pasian kiniamkhiatna na sin behsak mawk va, kum 40 sung subject khat na lasak leu hi mawk e. Tua in tua hun mah in ah Pasian mah tawh, Topa nang tawh lo in na ci thei pah hileh tua kum 40 bang pen a met ding hi a ci nuam kai ta ve mate tuni in ah. Tua ahih manin ah tuni in Pasian a deih het loh kiphatsakna, tua kiphatsakna kei cihna hang mah in ah Lucifer vantung mi lakah a pahtak penpen nangawn mate leitung A denna leitung mi, leitungah mawhna a omna pen tua kiphatsakna, kihihsakna kei hi lel ing cihna tawh mate hih bang a na piang ahih manin ah khatna kiphatsakna in mun a lak ciangin ah tua munah Pasian in mun ngah a loin mate Pasian nasepna, Pasian i hong seppih nading lem nawn lo thei hi cih mate tunin khatna gen nuam. A nihna hih 11:4-na amau gamdang mite tawh kithuah ci mate, gamdang mite tawh Pasian a teeltuam i tazi lah mite, Israel mite teeltuamte cici napi in gamdang mite tawh kithuah sese uh e. Pasian tate i hih khit ciangin ah a tuampian midangte tawh a kibang lo, a tuampian vilvel ding mate, Peter zu sungah a gen mah bang a tuampian vilvel dingin ah Pasian a tate hong deihna hi. Hih tengah amau minam dang, minam dang tawh kithuah ding pen tua lai hun khawngin ah uangsak mahmah ve. Tua bek tham lo in ah Mate a lian 10 a neu 5-na sungah Topa Jesu in ah nungzui 12-te a khahkhiatna, a sawlkhiatna, hih Gentile mite Samaria gam khawngah mate, tua khate khawng pai kha lo ding ci zen a, Topa Jesu kudai mahmah mate, kideidanna a lian mahmah laitak hi na. Tuhun ciang bel sawltak khat kiat khawng mun khempeuh ah mate lungdamna thu gen ding mi deidan om nawn loh hun hi na. Ahi hang tua hun laitak tawh kizui in ah amau pen Pasian deih lohnate tawh na kizom kha, na kipawl kha mate ahihna tuni in ah hih a nihna, a thu nihna pen Pasian deih lohnate tawh i kisawh loh ding cih tawh gen nuam hi a. Hih tengah a taktakin Pasian tawh kigamlasak theihna pen leitungah tam peuhmah in ah, denai gen mah bangin amah sama, amah tawh kizom a, amah i hun i piak det ding, tua i hun hong leh amah tawh kizom kha kei leng, amah tawh kipawl kha kei leng, hia tengah a baihsa, a kuat, a en gige den, a lut lianlian den nuam Satan om den hi mawk mate. Kete i phone khawng ahi zongin i kizom, i phone en veve, i et nam Pasian tawh kinai nading hiam mate. Ahi zongin i laisimte ahi zongin maw, ina i kalsuanna, i gamtatna, i kampaunate ah, Pasian deihna, Pasian tawh kipawlkhawm thei nam ahi hiam cih maw, i kikoppih, i kipawlpih, i kithuahpih, i kizoppih khakte, tuate Pasian deihna hi kei leh bangci buaina lianpi tung thei maw. Mosi pen tua hangin ah lungkham mangbang mate, a cih nading thei lo, Pasian nangawn sengkhaw gawp bangci mawk na hiam mate. Kei hong bangci sawm, hong that zaw in ci liang ahi ve Mosi bang. Ina tua hi mah ina nuntakna Pasian deihna bang hiam cih kan un mate. Cih mah bang ina Pasian deihna kipawlpih dia Pasian deih thu bang hiam. I nuntakna thakhatin haksa mah hinte maw. Ahi zong ina hanciam a i kalsuan ding. Tua a tawm theithei a Pasian deih lohnate tawh i kigamlat ding, i hanciamciam ding maw. Thakhat a a hoih pah zo bel kuamah om lo mah ding hi cih maw, tuni ina a gen nuam hang hi. Tua ciangin a thumna, a thumna thuman lohna. Thumang lo pen dena a lian 26, a neu 26-na Eldad le Medad, Eldad le Medad te. Biakbuk a paikhawm ding, tua tengah Pasian i vangliatna mukhawm ding ci, 70 teel, teelte lakah muan le suan teng zong teel kei sa a hiang, tuate lak nangawnah nih na zeh phi maw. Biakbuk ah na om hi dian maw, biakbuk a pai nuam lo, thumang lo mate. Pasian pen thuman lohna pen deih het lo inah thumanna a deih Pasian mate. Thumanna a deih Pasian hi. Tuate hanginah bang thu piang hiam cihleh a mite lakah lungnop lohna maw, amau tak ciang a bangci ki-elna maw, ko tak ciang a bang ci lungnop lohna khat le khat sungah a uankuai mate lungsim kigamlatsakna nawngkaisakna tampi tak a na na piangsak na na hi. Inah thuman ding hi maw? I nu le i pate thu khawng ahi zong inah i nasepna ei bang nasem gam a om pha deuh hangin maw? I nasepna i pute i boss te thu khawng i man ding hi lo. Amau bangbang a cih hang aw aw i cih kei leh ei a dia lem lo zaw e. Ei mortgage i piak ding ong khawl tuan lo dia i cianga. In Malaysia khawng lawmten nasep laih vo tuan ci a bang cia boss pa lungsim bang kei ua ci mawk in mate. Ei lungsim dan dinga i boss te i makaite mate i pute khawng deih zaw kei pian mawk inah tua inah a taktak a hih tengah i deihna pen Pasian thu man ding mate. Denai gen mah pai Pasian thu man ding, bang teng mang ding, Pasian deihna bang hiam cih thei ding, tel ding, kan ding, zui ding, tua mawk ei. Tua ahih maninah i nuntakna ah i tuahkhak thu tuamtuam om mante ahi zongin i haksat hun cianginah Mosi bangin, Mosi bangin Pasian kiangah i haksatna i buainate khempeuh tut pahpah ding mate, i tut theih pahpah ding. Tua ei mahmah pen a pil a siam a, a hih thei lua kituat lo ding. Kei bang gentehna hih kei bang en ngei kai ve. One Championship khawng ahi zong inah bawhlung gu tuan khawng mate leitungah minthang mahmahte khawng a gualzawh hun uh ciang a awm khawng a nak tup luat uh ciang a kik ciang lem nawn lo den kei pian tam mahmah hi ve. A i cih pian ve a ua piante khawng a ban khawngah lem toto tawh kibangsak kai ve. In a tuate nangawn mate a tua bangte ah zong cini nangawn hi dek suai kei inah tuate ah zong in i hihna khempeuh ah i haksat ciang i buai ciang i lungdam ciang ahi zong inah maw, tua Topa tungah i koh den ding, buaina i lungdam nading, i lungnop nading, i lungkim theih nading ong nawngkaisak thei, ong buaisak theinate pen ei khat veivei kihisakna khawng. Tua cianginah Pasian deih lohnate khawng tawh i kikop khakna khawng mate. Tua cianginah thuman loh khakna khawng inah Pasian tawh ong kigamlasak theinate hi cinah tuni a pulak nuam hiang. Inah tuni i genkhiat Topan a kammalte thupha hong piaksak henla hih tengah dena i Lai Siangtho simna na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in, na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Nangmah a pilin kingaihsun tawm kei inla Topa zahtakin a sia pelin, tua hileh nang adingin damna zatui tawh kibang dinga na meimate damin na natnate hong daisak ding hi. Tunin i nuntakna ah i cidam laitak i pil i siamnate ahi zongin i cidam hun ciang ahi zongin ahih kei leh i guallelh hun ciang ahi zongin Topa kiangah, Topa kiangah a tawntungin tai-in zuanin Mosi nuntakna mah bangin a mate innkuan mimal ah tua Topa hoihna, Topa huhna, Topa panpihnate ngahin thupha sang kim tek dingin Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Lungdam hangin ah worship te la khat sa khawm dih ni inah tua ciangin ah lungdam koh thungetna nei khawm leng mate Sia Lam Thang in a tawpna hoh thu ngetsak le cial mai ni. Inah Topa min phatna worship te sam ni inah amau la khat hong telsak hen la. Sia Lam Thang zong ka tohsak uh le nang thu ngetsak na tawh. I zak thu bangbang inah i haksatna buaina i tuah ciangin ah Topa tungah tut lo inah Pasian kiangah tut pahpah theih nadingin ah Topa aw nang kong deih hi. Ka nuntakna nang kong deih hi, nang kong kisam hi Topa. Nangman hong makaih in, hong ompih den in ci-in ah nang kong deih tawntung hi ci Pasian phatna nei ni. Nang kong deih tawntung hi, i gik a tawh lungnopna hong pia thei a dang om lo. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi, maitak kei hiam, zelen-na nong zo lo, nang hong ngai ciang. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi, nuam leng dah leng, nuntakna man nei kei, na hong tan leng. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi, kong thuhilh hi. Nong khapsa a phate hong ngahsak hi. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. Nang kong deih tawntung hi, Sangpen Pa aw, nangma ta kong hi hi, Abba Pa aw. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi. Thupha hong pia Topa aw, nang kong zuan hi. I vekpi-in ah tuni-in ah i zak uh thu om mah bangin Topa aw, nangmah kong deih hi, nangmah kiangah, Moses in nangmah kiangah buaina om ciangin ah hong zuan mah bangin ah ka buaina teng nangma tungah kong suan hi ci-in i vekpi-in i awte sang kha-in ah ama kiangah kiko ni. O Topa lungdam ing ei, na min siangtho kong phat uh hi. Halleluiah, Topa lungdam ing ei, Topa. Nangma tungah Topa buaina teng khempeuh nangma kiangah kong ap uh hi. Pawlpi sungah ahi zongin ah, innkuan sungah ahi zongin ah, mimal kim khat sungah Topa, buainate nangma khe phungah Topa kong ap ngiat uh hi Topa aw. Nangman hong buaina teng hong vengsak thei. Aw Topa, kote pilna in bangmah hih zo kei Topa. Kote i siamna in bangmah hih zo kei Topa. Nangmah a pil Pasian. Aw Topa, ka buaina teng khempeuh hong vaihawmsak thei Topa nangman. Aw Topa, mi Topa, mimal kim khat ciat Topa nangman thupha Topa nangmah kong kisam uh hi. Aw Topa, lungdam ing ei, Topa, lungdam ing ei. Tuni in ah Topa nangma kammal om mah bangin ah Topa, aw Topa, Mosi tungah Topa, Mosi nuntakna tungtawn in ah Topa, ka nuntakna tungah Topa buaina a piangsak thei kiphatsakna ahi zongin ah, kipawl loh ding thu mite tawh ahi zongin ah, thute tawh ka kipawl khak uh ciangin ahi zongin ah, ka thuman loh hun uh ciangin ahi zong Topa, hih buaina tampite Topa, ka nuntakna innkuan sungah ahi zong, pawlpi sungah om thei ahih manin Topa, tuate nangmah thakin nong phawksak man lungdam ung. Aw Topa, hihte Topa, kote pilna tawh Topa, phisin sawm loin Topa, nangmah zahtakna tawh nangma kiang mah hong zuan in ah Topa, kiniamkhiatna tak tawh, thumanna tak tawh Topa, nangmah tawh kipawlin, nangma mite tawh kipawlin, na hoihte tawh kipawlin Topa, tuate tawh Topa, nungta ngiat dingin Topa, mimal kim tuni hong kikhawm mimal kim nangman thupha hong pia ngiat ta in. Aw Topa, ka buainate uh, mimal kim buaina Topa, ko theihpih lo hi ung Topa. Nangman Topa hong mu Pasian, hong thei Pasian Topa, nangman hong vengsak ngiat ta in. Dam lo Topa, Peter ahi zongin ah Topa, hong kikhawm thei lo, Pu Sang ahi zongin ah, Uai Kim ahi zongin ah Topa, tuamtuam tungpite ahi zongin ah Topa, tuamtuam Topa, ka muh khak, ka theih khak lohte uh Topa, nangman a omna ciat ah hong ompih inla Topa, tuni ka zak uh thu om mah bangin Topa aw, mimal kim khat ciat Topa, kal khat sung ka nuntakna tungtawn uh ah Topa, kiniamkhiatna le, aw Topa, na hoihte tawh kipawl in ah, thumang takin Topa, nangma thu man, nangma theihna bangin a kalsuan dingin ah thupha nong piak ding uh ding ka Topa Jesu Khrist min suang lungdam ko in thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen.